C'ha fame? Eh? Stamattina mi sono mangiato un tosso di pane con i papati. Che hai detto? Ma che hai detto? Ma che sono queste parolacce? Tu devi parlare come parla tua madre, mica come quei quattro bigonzi laggiù. Ma che teme, non sai? Oggi vanno dall'aria triste e appassionato E fai piangere il tuo violino tra le dita In cosa hai ballato? Un pochetto, e c'è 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 Perché? E c'è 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 Cammina via a ballarti anche con tu madre, vieni Ma che te vergogni? Andiamo E non ti vergognare Tu guardami, attenta al cavo Ecco, guardami Modo è qua Guardami i piedi Suona, suona per me Dai Torzo Forse pensi anche tu Un amore lancio sotto un cielo Giro di qua Giro di qua Questo è il ramversè, eh? Se un segreto Dall'or Fa tremare il guangano A spirolone A spirolone Questo tango da mal fa tremare il mio cuor Oh violino gigano Suona solo Dove me Oh violino gigano Ma conosci sta canzone? No Non mi ha sentito Te piace? E gli arti La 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 Sta canzone Grazie a tutti Grazie a tutti